No tere. Üks öelda, et Martin võendab sinna. Läki taha. Teen siin väikest pulli, et teen sala episoodi. Karelis on midagi selleks praegu. Pidin siin väikselt Belgiasse tulema ja käisin krossil, motokrossil. Ma olen väikselt krossis etapil ja nüüd vaatan, et võiks mingi auto osta. Tegelikult ostsin. Mul on aega filmida lihtsalt, mul kiire oli. Ja mõtlesin, et midagi huvitavat jälle. Mida võiks huvitavat osta. Võibolla 5-liitrise V10 diiselmootoriga Phaeton. Siin on päris pillikivi jälle. 2004 aasta ja 230 000 originaalne visi. Täitsa uskumatu. Võt nii, aga ega mul siin päris kiire täna, et ei olegi mõtet seda Belgiat kogu aeg teile filmida, et filmime siis, kui natuke sõidame ja kui Kareliga ja siis autot hakkame üle juba vaatama. Jõu, elusalt jälle Eestis, ei pandudki karantiini ära kuskil, täpselt viimane päev, kui laevad liikusid, jõudsin Rootsis tagasi, aga midagi teha ei ole, tööle ei lubata, siis mõtlesin, et teeme eks hooldus ära, karaasis siin üksinda karantiinis, et vaatame, mis sellel kapoti jälle siis leidub. Julma esika, kus väänet on nii palju, et täitsa segane masin. 10 liitrit oli ja vaatame filtri ära ja vaatame sama diagnostikat ja võrrel kuskil hängib oma ette vist. Et, ma ei tea, Forsis vist remondib enda Nissanit. Ma olen siis teises garaasis. Me ei tohi kokku saada. Ta ei taha mind näha. Arvab, et ma tõin talle viiruse. Aga alustan siis vaikselt. Ma ei tea, mis träni sa siia Eestisse kokku veadsid Belgiast kogu aeg. Oli see nüüd maailma parim ost või? Jah. Oli, jah? See on siis õnne. Kriisiaega sobib auto. Kriisiaega sobib V10 diisel Phaeton või? Aga muidu auto on vägev, jah, selles mõttes, et see on tehtud Volkswageni, ma ei tea, mingisugune insener või tähtis boss oli, kes läks minema ja selle auks tehtis auto. Et võtan mütsi maa. Kui rääkida sinne, siis kui ta ära hakkas minema, siis ta pani inseneeridele laua peale 10 siukest nii-öelda
nõuete, mis auto kohta peaks kehtima. Ja neid vist kõik ei olegi avalikustatud, aga mõned on välja tulnud. Ja üks näiteks oli see, et selle auto ei tohtinud kunagi klaasituduseks minna seest. Ja siis seal on mingid lisaklaasisoojendused ja asjad. Ja siis see põhimõtteliselt on see esimene auto, mis on keskküttega ka. Sa võid pärast näidata need kahvelplaatidest asjad on, mis jooksevad siinid ette, siis nad õhkavad külma ja soojavad. Siuke värk on. Ja see auto pidi suutma sõitma all day long on siuke väljend, et ta võib peaks sõitma nagu, peaks võimeline sõitma olema siis terve päev niimoodi, et see on kilomeetrit, see oli see 299 kilomeetrit tunnis. Ja välistemperatuur võis olla 50 kraadi, välistemperatuur pidi olema, võis olla 50 kraadi ja sõitma kiirdel niimoodi ja auto seise temp pidi olema 22 kraadi. Siis siin on neli peak xenonit, neli xenonit on, ehk siis täistuled on ka xenonit, kurvituled on kõik. Ja siis mingid suured pidulid on olnud ja ma ei tea, mis te värkime numbri tuledega, aga neid on ka neli tükki. Niimoodi, et vaar, kui kaks tükki põle, sa tükki ülevaatsid läbi, 1, 2, 3, 4, nüüd peaks põlema vaja. Kõike topelt. Kõike on topelt, jah. Ja siin on veel igasugused featureid. Ma kodutöö natuke tegin, aga mul on pool tegemata ei ole. Ma ei tea, Martin siis teeb ise lõppu ära selle. Aga auto on vägev, mis teist saab siis? Kas tuleb mingi öko-challenge sellega või? No, ökotama peab praegu, jah? Praegu peab, jah. Et sa tulid sealt Saksamaalt, kas sa need numbrid või Belgias sealt, sa lugesid need numbrid üles juba või? Ei, ma just jõudsin. Just jõudsid, jah? Ära seleta seal, mitu päeva siin olid. Karantiinis oled. Karantiinis oled, jah, sa pöödus teemal üldse võid. Ma siin ei lubatud tööle ja siis vanakorredi nokib siin väiksid, tegid oolduse ära, ma sain aru, enne. Sa tulid 1400 kilometrit ja sa sõitsid 140 kilometrit tunnis ja Saksamaal hullasid seal, sõitsid 172-ga. Ja keskmiselt kütusega suurust tuli 9,7. Siis tooreegi on nii õhku kolme liitusena. Päris hea. No jah. Kuigi see on ka mega raske auto. See on mega raske auto, jah, selles mõttes. 2,5 tonni. Jah, siin on mingi tagapiduriga probleem. Me peame selle nüüd korda ja siis ma ei tea, mis saab vaatama tulevikus. Tagapiduriga, jah, sellest mul on väike klipp ka, kus ma seda lammutasin seal Belgias. Et üks pidur oli peal, oli kaitsekumm puruks ja siis sai ta kiirkorras ära lahendada liikuma pandud ilma kummita. Nüüd tuleks see korda teha. Ilma kummita, rõve Aga mis sa ütlesid, see omanik, kelle käest, sa ütlesid ära isiku käest selle Hollandist, on ju? Sa ütlesid, see oli ta talve auto, et ta suvel sõitsi Maseratiga. Aga ma ei saa pelgist, pole talve, mis talve auto tal see oli? No ma ei tea, Jooli Kabri ja Maserati. Päris uhked talve autod on meestel seal Hollandi maal, ma vaatan. Et ma ei tea, autost seest ei ole näelda, pärast näitame seest ka. Future. Tavaid oma praatad alt. Anna siia kaamera, sa võid ise oma autolt ratalt võtta. Mina pean tööd tegema. Kuule, sa ei tahtnud puutuda samu asju, mida mina. Fuck, võtta aga see. Nüüd on hilja juba. Ei, no selle koroonaga tundub niimoodi, et ega Inglismaa ütles, et põhimõtteliselt nad ei hakka midagi seal piirama. Ainult vanad peavad kodus istuma ja lasevad rahval selle läbi põdeda. No ma ei tea. Lõpuks ma arvan, et me jõuame ikka selle, et kõik põevad vist selle läbi. Nii kaua, kui see vaktsiin leiteks või mis iganes. Me mingid ekspertid ei ole, ärge meie nõuandeid kuulake, me arvame lihtsalt siin oma mõtteid. Aga noh, damage is done, majandusel on räige häving toimunud, eks see kinnisvaratuur langeb ka, aktsiad on juba omadega metsas, autoturg saab kõimselt löögi, meie tegevused, kui hullusti, siis eks me näeme, eks me alla ei anna, eks me tegutsime ikka vaikselt edasi. Või siis hakkame ostma juurde lihtsalt kogu. Jah, praegu tuub odavalt, igas kraami juurde. Praegu kas vaba raha vaja tekitada pangast räige laenu võtma. Läsid varga võiti ja autos. Palun selle kuks lahti, president taab taha istuda. Ma võitah teile. Et ma istutud taha, aga ma kohe siit leidsin igast huvitud asja. Vot see on küll esimene auto, milles ma istun, mis millel on istme soojendused ja ventilaatoriga jahutusega istme taga ka. Siit rullist saab väänata. Siis ma vaatasin, siin oli see, et telefoni saab laadida pistikand ja siin on see, data kaabel ka, et telefoni saab siia rääkida, nagu boss räägid siin. Kuule, sõidab lennujaama, et mul siin ära lennu kootab, et ma ei lämmel. Ja siis, et fännid pilti ei saaks teha, siis saad tõmmata selle võre ette siia, vaata, saad olla privaatselt siin. Saad kõik oma salajutud ära rääkida, sellepärast pakett aktud on välja, pole mitte midagi kuulda. Võid siin tümmi kuulata ja sõrki värki. See on veel mingid salasahtlid. Siia saab vahub pakk 50-seid, 500-seid eurosid tänne. Meil on rahast, saad siin tatust lennu loppida. Mis seda veel? Noh, taga on mugav. Mingid peatoed liikusid ka ise üles olla. Mis sa vajutsid mingid nuppu selle jaoks? Ei, peale istus juba liikus üles võtta. Liikus üles ära. Teisega võrreldes.
ei lollita seda autot niisama ära. Et siin on päris mugav, näed, nagu ma rääksin enne, et akna tutuseks ei lähe, näed. Siin on selline nupp olemas. Special nupp, see läheb kohe põlema kollaseks ja siis hakkab siit ventidest õhku puhuma, et sinna akna ei lähe kunagi uduseks. Kui sa oled linnaekskursioonil, siis sa näed kõike. Uksed käivad ka. Mahedalt, ei ole mingi põlulululul. Näitame seda kiilessi värki ka, nagu. Kiilessi ka. Tü-tü-tü. Nii. Uks kinni. Pup. Jah, näe. Näed, laseb alla. Laseb alla, jah. Läheb magamise asendisse. Sleep mode. See on ka, või? Vajutse nukku, et kuskil. Seda vist ei ole. Sul ei ole võtnud sugesed. Jätsi võtnud autosse. Ei võtnud mões. Siit võtad lihtsalt järgis kinni. Kus lähti. Nagu vist saasid tagasi, kõik asjad olid olemas teilt. No, aga see on ka ikkagi. Kus see lahti siit? Ma ei oska. Näed. Aa, sul oli siin keskel nukk. Ise vana Volkswagen vend töötan, ei tea. Elektriga, kõike elektriga. Originaal väga ratas. Igasugud originaal kleeb, see on igal pool, väga hea. Aga lähme vaatame, kas põhi kohta või? Lähme vaatame, kas tu piloodi kohta või? Saad ise piloot olla või? Saad seda ise rääkida. Sa lähti seda oskab nii palju sõitma, ma olen üks sõitma. No, siis peaks just vahetama, ma istun kõrval. Ma olen liiga palju tuga sõitma. Kas ma näen reelti või? Nii, mis sa räägid? Massaadiga istuda. Jah, on. On. Massaadiga. Elu pisikesed need mugud on siin selja peal, ongi massaadiga või? Hakkab väikselt pumpuma ja mõllu. No nii. Kas me läheme sõitma käeme? Kas ma saan ka sõitja autoga? No ikka, ma võtma kütust ainult. Noh, nagu sellel Valkari, need sellel toareegil nupud on täpselt samasugused kaali peal. Aga selles mõttes, et vanade autodel on nagu eriti palju nuppe igal pool, kui sa vaatad. Igal pool on mingid nupud. Noh, see on mis ütsis seda, vana viti. Noh, see on kiilesse. Võrst käima kohe panem hakka. Võrst käima kohe panem hakka. Aga see on taga see, valla. Aa, see on ruloo või? Aha, seda. Aa, siit. Jah, oota, siit tulid need kuidagi nende. Kui seda taadid puhuma hakkas. Ega peab käima panna ikka ennast. Aa, see. Ja see peab auto käima panema. Me sureme ära siia. Ja taga ruloo või? Jah. Hopsti. Viskaski alla. Oi. Ja need on need, kui tahad vendid ülesta. See on nagu kahel kivite plaat ja siit õhkab kuuma ja külma siis, kui tahad, et ikka puhuks. Ma ei saa selle autoga hakkama üldse täna. See on küll ikka nagu äge. See on äge, jah. Rool liikus ka ette taha. See on istunud mäludega, särkivärki, soojendusega, peeglid. Ees on ka jahutusega ja soojendusega istmed. Ja nuppe. No nuppe on igal pool saad näppida. Nuppe on nagu must miljon. Mis see on? See on lihtsalt süngi pere need temperatuurid. Ma ka mõtsin üle pikalt. Aha, kõik paneb üheks temmide. Jah. Ma isegi ei oska näppida midagi. Me praegu olemegi selle kliimablokis, sa pead siit ära vahetuma selle. Audio, TV, telekas on ka või? Vist on, jah, mingisugune... No või. Traffic. Ma ei tea, siis ma ei oska siin keelt vahetada, siis on see inglis keeleks võib mõnne. Aga seda plaati saada. Okei. Kui jätad seisma, muidu me sureme ära siia. Aga need roolid liiguvad selki värki. Päris hea, noh. See kõik peiks prüüd lõhku. No, luks pilna. Pole midagi öelda. Oma ajastu kohta ikkagi. Ja... Näed. Vana hea Nokia. Olge see ära lennuk valmis ja tulen... Tulen siis, kui tulen. Ja... Mis siin viurid? Meil on... Ma see neil on juba sinu omad. Rebastu põlt on seal veel muud selline. No võt! Siit tuleb rooli soojendus veel. Rooli soojendus on ka veel? Jah. Mida asja, siin on kõik olemas. Ei, on. No võt! Ja Martin siis üllatas mind siukse pilliga. No ma ei tea. Ma olen üllatanud küll selles mõttes, et mina võibolla ei oleks valinud seda jällegi. Martin näeb neid asju neid teistmoodi, kui mina näen. Mina näen remondi asju. Siin on mingid salasahtid jälle. Ja igast asjad peite. Aga noh, huvitav auto ja ma arvan, et midagi teistsugust siia Eestimaa pinnale jälle. Neid on müügis olnud küll mingi aeg, aga täna vist pole ühtegi. Ei ole ühtegi. No võt. Ja kes nüüd aru pole saanud veel, siis selle video ülesehitus ja käekiri on võibolla teistsugune natukene kui tavaliselt. See video on siis üles filmitud kõik Martini poolt
edit on Martini poolt, kõik see regissööri ja kõik see idee, kõik on Martini poolt. Mina ei ole mitte midagi teid selles videos. Ja, et see on nüüd siis nädala keskele tulev siuke boonusvideo, et Martin proovib ka ja harjutab seda videote tegemist, et algus on raske. Oled siin natuke proovinud juba. Kas on lihtne või? Ei ole? No, ütleme, thumbnail on lihtne. Thumbnail on Martin mulle teinud, jah. Aga ta tahtis ka proovida ja ega selle jaoks eraldi kanalit ei ole mõtet teha, kus Martin videosid hakkab parema, et tuleb teemad on nagu nii ühtsed ja tuleb mingid boonusvideosid siis aegajalt siia. Et nii kuidas ta jõuab ja nii kuidas meil materjali parasega on, nii. Et kindel graafikud ei tule. Kindel graafik on pühapäeval, tuleb Kareli poolt tehtud videod ja asjad koos Martiniga, aga Martin siis ise pusib ka mingid videosid. Mm-hmm. Ja kes ta paetanud siis? Palju maksab? Ja küsimus. Auksionile. Auksionile, jah. Loodame, et need inimesed pole päris kartma hakkanud siin kõik. Et keegi majandus on veel jah natuke pöördunud siin, aga kõik asjad ei saagi lõpuni tõusta ja võibolla ongi hea siit osta praegu üks auto. Aga mis on hea? Kütuseinad langevad. Jah, siis võib lubada endale luksusliku pelli. Ja kas kurat iga auto võtab maanteel mingi 800 ära sinna, suuke normaalsem kui natuke enegi tahad. Ja siin saad 750 newtonit sellest. Jah, väänet, toorest siukest. See on ikka julm. See on täiesti teine tunne, kui sellega sõidad, kui bensukaga mingi. Ise tunnevad peeglid on kokku klapitud. Ja siis mingi nupu jälle. Ja mingi nupu leidsin, jah. Siin igasugused lõppele. No aga igal juhul ma proovin siis esimest korda selle jama kõik kokku lõigata ja... Ja ärge siis Martini vastu väga karmid olge, et ärge tule väga palju puid alla pange või pange just siis mees hakkab paremini tegema. Mõtt tõuseb. No nii, oleme saanud Paetoni ka sinna välja aetud. Martile on moodsad prillid ees, mul on Hiina prillid, kissitan. See peegel siis teab näha, kuidas ma kaamerat hoia mingi väärakus. Võta prillid, vaata sinna. No, mis emotsioonid ja tunded on? Ma pole veel selle autoga jõudnud isegi kohaneda, pole keeltki jõudnud ära vahetada ja nuppe näppida. Ja Martin ütleb, et läheb juba ära turgu. No, ma ei tea, kes teab. Huvilise nii palju, et tegelikult teie auto ära ei lähe ja me saame ikkagi nuppe näppida. Ma võin pika tähtega oksini panna. 28 päeva või? Saad sõita nii, et... Selle ajal peale on pool inimkonda ära välja surnud juba. Selle ajal peale pead uut hooldust hakkama tegema. Uut hooldust tegema, me sõidame nii palju. Aga nii on. Näed, inimesed sõidavad ka, siin me oleme tehtud jalud. Press sai praegu tasutada reklaami, sponsor. Thank you! Aga jah, tegelikult need autot on peaaegu nagu, ma ei tea, vennad või? Isa ja vana isa või? Aga ei vennad pigem, jah. Üks on noorem vend ja teine väikem vend, et 15 aastat vahetan neil või? Ja palju on? Vist, jah. Et Paetan oli siis see Volkswageni lipulaev ja siis tuli Arteon ja võttis selle koha üle, aga kui neid võrrelda, no üks näeb väga kuri ja vihane välja, aga kui sõidu omaduste poole pealt, ma ütlen, et on Volkswagen küll väikse sammu tagasi leindud. Selles mõttes, et okei, sul on eraldi lain ja see on äigema vedustusega või? Ei tea või? Seal on eraldi võimalik mingi vedustus võtta, kus saab nupust vajutada midagi. Aga mulle tundub mingi koha pealt on ikkagi nii, et need vanemad autod on sõidu mugavuse poolest vaiksemad ja pehmemad. Need uued tulevad kuidagi plastist ja nad rehvimüra on nii palju sisse kosta. Kui sa võtad ikkagi vana luksuskaudi, mingi A8 ja asjad, need on palju vaiksemad kui tänapäevane see Arte on. Kahjuks. Kahjuks on nii. Kõhkvedru, see on ka see, mis teeb see nii mõnus pehmeks selle auto. Seda ka väga maasturitel vist on veel, aga ega tavaautel väga ei panna. Ei ole, jah. Ma ei tea, kui sa võtan Volkswagenile, kas saab midagi paremat kosta või? Saab. Täna saab. Ma ei tea.
kurat, ei tea, peab antke meile mingit uut autot proovida, mis on nii vaikne, et vähe ei ole mingit Bentley, ma arvan, on nüüd ole. Tovareg on nagu see, mis ma ajatan, nagu trendi vaike teha. Muidu ükskõi seda liid uueks. Yeah. Aga mis siis on? Ja, eks vaatame, ütle oma projektile lõpusõnad ja oma videole siin. Kõik on sinu nüüd kokku pandud ja miksitud, et ma muidu lobisen liiga palju siin, et ma ei lase teistel rääkida mõni. Ja küll, tegelikult on tore ja vaatame, et oli ikka väga mõnus tulla see 1400 kilti ja põhimõtteliselt ma panen nüüd mõlemad müüki. See, mis ära läheb, teise jätan endale. Vaatame. Ah, nii pidi või? Tooreng on ka veel. Me võime kõik maha praegu, nii hea see viirus aeg on, et varsti muutuvad autod nii odavaks, et siis on kõik kokku osta. Kui meil raha ja töödki on, ega siin tulevik on suhteliselt hämar, ega siin võivad asjad päris kurjaks minna. No saladuskattel võib veel öelda, et mul on üks auto tegelikult veel ostetud, mis siis kuhugi videosse veel hakkab tulema. Ah see! Midagi peab veel müüma. Ja. S läheb ka vist turgu. S? Ma ei tea, laste pensionisamas praegu. No okei, okay, laste olla, siis laste vist kogub tolmu seal korras. Teid ma sõidan taga vahepeal, lükkan tolmu maa. Ja, tuleb sõita, jah, muidu. Jah, et autosid on jälle palju alles, tovareega on ka veel minemata, et ma ei tea, Martin ostab ainult juurde siin, ta ei taha ära müüa neid. No ma üritan majandust üleval hoida üksi. Muidu kõik keegi julge raha raisata, Martin raiskab. Ma näitan ette teile, et ei ole nii hull see asi. Jah, eks see kunagi peab stabiliseeruma, aga noh, kuidas ja kuna ja kuidas see läheb, eks see paistab, seda näitab aeg. No aga ütle lõpusõnad siis. Me oleme võtame ühe kebabi, te pange like, subscribe ja Instagram igale poole ja ostke endale ägedid autosid. Jah, tavai, tšau! Kuule, veavad tähelda. Ongi. Veavad tähelda. Tahad vaadab pillu taga. Meil peaks üks deliveri tulema. Opa! Ongi veoauto. Tellisid endale.